Ni bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. E, sa Vukelulu, siga Vukelulu na ika30 ni siga ni vula oqo o Okosita. Ko tale ni dau vakawai mai vau, nanuma tale ni sa tukuna cala tiki ni siga. Sega, sega. Na nomu kelekele dau vakavuqa yalo. O nanuma sara ni sa totolo sara sa toso ni gauna. E, sa tiko na bogi, Mike, sa liu oti na 10, 10. E, drau raica tiko na noa, na kama levu caka mai na tauni mai Labasa, na noa, e? Io, au raica tiko. Ni raica tu na vakama ya. Iko na kilai Labasa vinaka, na loma ni tauni donu sara. Matata, na noqu vanua ni taubale qori, taubale cake, taubale sucu. Tukuna mada ga na kama yaco mai vei. Taubale na, mai Labasa. Taubale na bogi levu yaco sara vaka Waikona. Waikona me sotava na buto. Qai cava, qai cava. Kama levu. E, kama. Io, e, noqu donu sara ko na society sa. Ni biu ga o bus stand. Main road, main road. Ni biu ga na bus stand, dua na baqe tu kina o tia posi. Right. Post office ga vei Basa ya na valenikana e. Ko na, poi, na valenikana qori, lenikana sa tu ga kina noqu lako Labasa. Io, ko ang ka damudamu loma. Vica na tuvatuva sara ka veivolekati ya. Io. Mo kana sara tu ga loma, qai kama na valenikana, e? Au na ladi sara ga ni sana ya. Na sa ni stadium. Io, na rogoca, na vakacalaka e ka lailai ga. Io, e? Dina. Na kama, e sega wale ga ni keitou ko tiko mai qo na ulutaga ni kama, me baleta na kena kama mai Labasa. Vei keda na gone eda tiko i vale, turaga tama, marama tina, sa sereki na vuli. Na marau vinaka na masese. Dua na, e? Au gunu yaqona tiko na bogi mai Wainibula. Io. Vata kei na dua na turaga ni Rotuma, o koya e electrician na turaga. O koya sa qai tukuna tiko o koya na bibi ni kena caka e dua na circuit breaker, raica na circuit breaker. Na wiring. Ia, na circuit breaker. Na circuit breaker, o koya na kena wiring na circuit breaker, didi, Dennis. Na kena bibi me tiko na loma, loma ni vale na circuit breaker. Kevaka e trigger-taka dua na ka vakalivaliva. O koya na circuit breaker, o koya na, o na hold-taka. Ia, na hold-taka, se na vakamalumalumutaka na kaukaua vakalivaliva. Ka dua e yaco tiko kina na kama. Right. Levu na vale qo vei keda e tara tu, e caka na wiring, e sega ni vaka circuit breaker. Me dodonu me tiko na nomu loma ni vale e dua na circuit breaker vaka e taciqu. Koya e sega ni ukuuku, koya e ka bibi me toki na loma ni dua na vale. E caka ni ukuuku. Sega ni o raici iko, ni o vakaraici au, o vakaraici au. E, rairai vinaka. E rua na veiwatini, na turaga koya e electrician, e. Rau sa qai, na veigauna kece me dau lai wiring-taka dua na vale, rau veimuri tu, veimuri. Oti sa qai dau veiwali tiko turaga qo. Me vakalosutaki tara ga vaka dua na wa, e. Io. Oti sa me, oi, vaka me sa shock. Io, me dau veiwali tiko. Me dau vaqitora tiko. Me dau vaqitora tiko. Sa oti tolu na drau vale, lai ikava, oti vica na vula ya. Dua nona tarai na livaliva ni dua na senikona ya, sega ni kila watina. Ni sa shock dina sara. Ko la mate yani, e, mate yani. Qai lai tinitini ga ni emergency o ya. Ya gona ko na dau vaqitoqitotaka na kama, e. Na kena dau veitalanoataki, rogoca. Ni ko sa shock taki, tovolea mo ubi iko ena wai. O logi iko ena isulu suasua. Sa qai vakavuna tale na kama qori. O koya me olo ka, me olo kina vaya. Qai vakacava na office? Office cava? Ko na office ko drau lai gunu yaqona kina vata kei nomu friend. Au, iko a sega ni qai mai na macawa sa oti, au talanoataka vei taciqu qo dua na italanoa. Dua na turaga ni Vanua Levu, o koya sa bau dua na turaga dau wavokita sara na noda Viti. Dua na turaga dau sisiraka. O koya o Vanua Levu taucoko, kei na kena yasana levu e tolu kei na kena veikoro, o koya sa butuka kece. Sa dina. Sa oti na nona sisi mai Vanua Levu, qai dewa o koya na yasayasa vaka-Ra. Sa cava na kena kece. Na yasayasa vaka-Ra taucoko kei na kena veikoro sa butuka oti na kai Vanua Levu qo. Qai dewa mai vaqo i Suva, Viti Levu taucoko na colo kei na bati ni baravi sa lakova taucoko o koya. A, yawa sara. Sa vaka tiko ya na nona wavoki o koya na turaga ni Vanua Levu qo, sa qai tukuna o koya, au meu sa dewa yanuyanu mada. Viti Levu, qai gutuva o koya na yanuyanu ena yatu Lomaiviti, ena yanuyanu o Gau. Io. Kai Vanua Levu. Voleka sara tu ga na gauna, na macawa me sa lesu tale mai o koya i Suva, qai donuya e dua na lotu ni vula vou vua na dua na koro mai Gau. Dabe sara tu ga o koya vua na lomadonu sara ga ni valenilotu. Curu yani o koya se lala tu na valenilotu. Lomadonu sara ga ni valenilotu me raica sara tu ga ni vakadodonu na tevale, sa qai dabe tu kina na kai Vanua Levu qo. Io. Sa caka sara tiko na lotu. Katuba tiko na lotu, katuba tiko na lotu, sa voleka na lai oti. Sa ia sara o koya na turaga ko veiliutaki. Turaga kei na marama, na lewe ni vavakoso e Gau. Ni vakarau mai tini tiko na noda lotu ni vula vou nikua. Io. Ni oti ga na sere qo, au qai kerea e dua na kai Vanua Levu e dabe tu e loma ni valenilotu qo, sega ni macala na cava me cakava tu i ke. Me na qai mai tinia vei keda na lotu ena dua na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Io. Oti ga na sere ya, sa tucake sara turaga ni Vanua Levu qo, sa qai lai tu mai o koya vua na tevale mai cake. Io. A qai boboko toka na yasa ni tevale ruarua, sa qai vakawaqara tu mai na matana me raici ira tu mai na ivavakoso mai Gau sa ra dabe tu yani. Se bera ga niu dua na noqu masu meu tinia kina na noda lotu ni vula vou nikua. O yau e dua na turaga mai Vanua Levu, au sa wavokita kece na noda Viti. Ke o ni tukuna kece na yaca ni koro i Viti qo, au sa butuka kece. Au na gauna kece au wavoki tiko kina qo, e dua tiko ga na noqu taro. Io. Ia na taro qo dau taroga tiko, sega vakadua ni se bau saumi vakadodonu vei au. Au sa yaco sara tu ga mai qo ena nomudou valenilotu qo e Gau. Au sa mai tu yani qo va na tevale, sa qai saumi sara vei au na noqu isau ni taro. Au taroga tiko na taro qo, na cava sara mada e nakita kina na Kalou me biuti keda tu ki vuravura, qai kauta cake na nona office, na nona valenivolavola ni veiqaravi, qai biuta tu mai lomalagi e cake. Tu mai lomalagi e cake na Kalou sa qai vakaraici keda sobu tu mai vuravura. Na cava sara mada a sega ni kauta mai kina na nona valenivolavola na Kalou, me biuta tu vata kei keda e vuravura, me da tu vata ga e vuravura. Ia na noqu tu sara tu ga qo na loma ni valenilotu e Gau, sa qai saumi vei au na taro qo. Na Kalou qo sa rui Kalou vuku. Io. Sa rui Kalou vuku, qai Kalou raiyawa. Io. Na nona vuku kei na nona ka levu na Kalou qo, qai kauta koya na nona office me tu mai lomalagi, me biuti keda tu mai vuravura. Io. Kevaka e a kauta mai na Kalou na nona valenivolavola ya me tu vata kei keda e vuravura. Io. Na iji ni katuba ni nona office na Kalou ena ca ga ena veisiga. Io. Na levu ni dola sogo, dola sogo vei kemudou mai Gau, na levu ni kerekere. Sa kere me sa da masu. A se bera tiko da ga na masu ya. Sa rui Kalou vuku na Kalou da qarava tiko. Sa ke raici kemudou rawa o koya na kai Gau, tukuna o koya sa qai, au na noqu office me kau cake lomalagi. Me tiko mai cake. Kevaka me a biuta tu na Kalou na nona office i vuravura oqo, na iji ni katuba ni nona office ena ca ga vei kemudou mai Gau. Na levu ni dola sogo, dola sogo, na levu ni kerekere. Sega wale ga ni kerekere, na kere veivosoti tale ga. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tale ena wasa ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa sivi tiko na ono, auti mama. Sivi tiko na ono. Sa vakanuinui vinaka tu yani kei na nomuni loma ni veivuvale, sa tevu beka na ibe ni kana. Dina. Sa vakarau tu na ivakayakavi, sa na rourou vakalolo. Right. Qai vakatini ika se vasivasi kina na ika. Maleka, me. Me ikavesa, me ikavesa. Io, e? Me ikavesa, sa la muri e dua na moli, moli ko na moli karokaro dina. E dua na ka qori na ikavesa, dou sega ni rawa ni kania. O rawa ni kania. E dau maca vei au, ni vaka e lai mamaca tale. E sa kauta tani na kana vinaka ni dua na ika. Ni sa lai vesa qai mamaca. O, baleta beka ni o sega beka ni o vakamatautaki au kina kania. Au ni dau tukuni vaqo, ikavesa, o. E dau vaka na taste dina ni ika ya sa yali mai na kena sa vesa, sa mamaca na lewena. O koya na vuna ga. Voleka mo kania e liu na qilo iso qai muri na ka vesa. O koya na vuna ga ni vesa kina vaya, baleta beka ni sega na kato ni wai liliwa, e? Na fridge. Dua tale na gaunisala ni rai liu, e? Se na gauna qo se qai lako na kato ni wai liliwa, se ra dau maroroi kina na kakana vakabalavu. Ko gone. Dua na lovo. Io. Kena ikarua qo na vesa. Right. Io, mada ga niu tovolea na vesa, baleta kena duidui, e? Io. Au dau kequ favorite, ya. Me vesa. Sa dina. Iko mo tovolei vesi, dau suicide tiko. O, vesi, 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 go away. Ra vesi. Ina vale uia, tou na vakanuinui vinaka tu vei kemuni vakadua na veitokani voli mai. Io. Ena yakavi nikua, kemuni tu ni na vakayakavi cava nikua? Au se bera ni lesu mai neitou meu na rawa ni tiko na nomu taro. Au se tiko na noa. O keitou na ituvatuva i vale i taci. Sa dau kila tu o ratou mai vale. Na siga Moniti vaka na noa. Dal. Na siga Moniti qai oti qo dal day. Ni sa siga Tusiti, rourou. Sa na qai kaba tiko vakamalua Vukelulu, se sa qai stew. Sa Siga Tabu, kevaka iko via full chow, tiko i vale na Siga Tabu. Au dau raica tiko na kena veimataqali, mai waitui, qai cabe cake i dela ni vanua, loma ni fridge, supermarket, veiga. Siga Tabu. Au dau raica tiko na nomu post. Koya au dau digitaka kina au na Siga Tabu taucoko, au sega ni dau gunu yaqona. Baleta na kakana vinaka taucoko mai na loma ni macawa kei na noda cakacaka, noda buno, dau biu va na ibe ni kana na Siga Tabu. Dua na ka o tua, na levu ni ka e vakani, sega ni bau laurai yaqona, e? Ani. O tua. Na levu ni ka e vakani, da raica ni levu ni mataqali taba e tabaka. Ka dina. Me kila me bau levu, e koya e fitu ga. Na cava na secret ni nomuni bula? Au dau vakaukaua yago. Ia. Na kakana, na gauna iko kana kina o moce, ena uvu cake na yagomu. Tovolea mo ni o kana, au dau kana tiko, au kana vakalevu. Ena gauna e yavavala kina yagoqu, vaka na siga levu, mataka lailai. Au sega ni dau kana vakalevu na yakavi. Baleta au kila, na secret vinaka. Baleta au kila niu kana oti ga na yakavi, na cava sa na tarava? Na moce. A babai. Io. Koya au sega ni dau kana kina vakalevu, au ni dau qai gunu tiko ga na, keitou ni sa tiko i vale, ni sa tiko i vale qo, kevaka o sa via lai gunu yaqona na Vakaraubuka, mo tiko sara mo vakasama, na gunu ti madrai e caka na yakavi ni siga Vakaraubuka. Right. Yakavi tale ga ni siga Vakarauwai, ke o sa tiko i Nitau mai Kinoya, o sa via lai gunu yaqona, qai lai gunu yaqona, nanuma tiko, lesu mai drau na sota vata dua na bilo ti. Siga Tabu, a sa qai gone FootJoy. Ia, sara na secret. E dua sa qiri mai vei kemuni. Awa mo answer-taka mada, e? Toro tiko, drau vosa tale toka. Hello? Hello? O cei sa qiri mai qori? Ia mai. Dua beka vei ratou na italatala, sa buto beka na lovo. Tou sureti tiko me tou lai vakayagataki. Dua mada noqu italanoa, e? Mai. Kila, dau vuka vei keda, eda dau tu na vanua ni qo se i liu, e? Sa, io, vanua qo sa qai vinaka, sa tu na mona livaliva, tu ga vaqo da qiri. Right. Tu ga vaqo da message. E, lako mai, vakatotolo mai vale. Ia, na bibi ni inaki ni nomu qo se donumaka na gauna i liu se dredre na noda dau lai vuli. Io. Ni dua na gone vinakata na vuli torocake, dau biuta nona vuvale kevaka e sega ni ratou vakavale tiko mai tauni. Ena rawa ni na gole me lai tiko vakararavi vei dua na weka ga ni vuvale. Ka dina sara. Me lai tiko kina. Ia, sa qai dau tu na responsibility, na itavi, io, ni koya na taukei ni vale, me dau raici iratou tiko na gone, me ratou mai qarava vinaka na itavi, ia so na vosa, dau lai tataunaka yani kina o tamadrau, se o tinadrau na gone. Koya lai veibiu yani. Sa tu na vakanuinui ni dau na qarava vakavinaka na gone qo kei na nona vuli. So na ka e short vei koya me na laurai. Sa qai dau tu e dua na nodatou momo. Nodatou momo qo e dau qacoya sara o koya na vuli. Na gone me tiko vata kei koya me gone dau cakacaka, me gone dau vakarorogo, me gone dau lotu. Ni sega vei iko ratou na tolu qo, iko na tukuna ni o koya qase ca. Baleta ni sega ni dau vinakata ena saqata o koya na veika iko nanuma mo na vakayacora. Vaya tu nona bula. Ia, qai mani dua na gauna, dua na yakavi ni suka mai na vuli, Lotulevu, o ratou Vakaraubuka qai dau soli na galala mo lai sara yalo. Rau qai beca o rau na yalo e rua qo. Rau gade yani rua na tavaledatou, o Viliame Lalalu tu vata kei Peni Waqa mai Ra. Rau lai vuli tu i Bethel mai Labasa, rau a tiko voli vei noqu momo qo. Sa mani tiko vei momo, dua na Lotulevu qai vaqaqara o koya, sa raici Lorima ni sa caka homework tu. Rau sa yali vata kei Aliki. Ratou sa gole, me rau sa lai sara lai yalo. Ratou lai sara yalo tale tu qo dua na vale. Oti a mani rai mai o koya vei keiratou na gone. A tukuna o ratou lai yaloyalo. Ni qai cavuta na yaloyalo sa dri ga mai kina. O cei tukuna me ratou lai yaloyalo? Ratou sa kila vinaka tu na lawa ni vuvale qo, Vakaraubuka qai caka na yaloyalo. O cei tukuna me ratou lai yaloyalo? Sega. Mai. Lo, lai kacivi iratou mai. Lako yani o Lo, lesu mai. Lai cavuta na itukutuku, lesu mai, tukuna o ratou io. Oti e 10 na miniti. Se bera ga mai. Sa tukuna sara ga o koya, mai. Lako dua na ivola. Ki vei, ki vei, ki vei. Oqo me sa vola na ivola vei iratou na gone. Me sa vola na ivola vei iratou ya. Cavuta sara o koya na address ni nodratou itikotiko. Sa volai sara na ivola. Koya na vanua ni Isaka. Ki vei Viliame Lalalutu kei Peni Waqa mai Ra. Ena gauna totolo ga drau ciqoma kina na itukutuku oqo, drau biuta na vanua oqo ni drau lako mai vale. Saini Ra, au sa wawa tu. Ciqoma rau na itukutuku, rau wilika. O ratou na sara lai yalo, sega ni mai wita qo. Sega ni mai wita qo, baci bulia mai na tamata qo. Viritaki. Viritaki. Oti a lesu mai o koya, cava ratou tukuna? O ratou sega ni tukuna na ka, o ratou sara lai yalo ga. Sa solia na ivola? Sa solia na ivola. Io, o ratou sa solia. A cava ratou kaya? O ratou sara, o ratou tukuna mai vei au, lasulasu. Lasulasu. Oti a ratou sara sa baci vuka na karua ni vola. Ko na vanua address tale, ko na vanua ni Isaka, sa volai kina. Sa iotioti ni vola qo. Ko na vanua dau volai kina Isaka. Io. Oti a sa volai sara i ra. Drau vinakata mo drau vakayakavi, toso mai qori se sa toso yani na vale taucoko. Saini ra. Lesu mai. Ratou qai kida ratou sa ladelade mai na gone. Ratou sa ladelade mai qo, ratou sa marau na vu ni yaloyalo ratou lai sarava. Yaco mai vale sa wawa tu o momo. Sa mai vosataki ratou qo. Vosataki ratou na bibi na inaki ni nomudou biubiu mai na koro i Labasa. Baleta na vuli. Qai dau lomani iratou na gone o Nei. A qai dau lomani iratou na gone. Waile. Me caka gona vakacava ni ra sa via sara lai yalo na gone. Ale. Isa. O ratou na gone me ratou via sara lai yalo tale ga ra via break. Na break e Vakaraubuka, sega ni mai Lotulevu. Niu sa vakaturi ke dua na lawa. Me muri, me muri. E sega ni dua i ke lewa e dua na ka. Kena ibalebale ke dua na leqa na mai yaco na ratou vuli na gone qo. Ena sega ni tarogi kina o iko, na tarogi kina o yau. Baleta ratou mai tataunaki vei au. Se o cei me vosa. Sa qai vaka ga qo. Ia lai sa kena iwalewale ga me voli ga me dua na TV, sa qai vaqo o momo vei nei. Rogoci au vinaka sara. Me toso sara na yaloka ni matai momo qo i muri qo ena qai dua na TV loma ni vale. Ratou a mai tataunaki vei au, ratou sega ni mai tataunaki vei iko. Ratou sega ni mai tataunaki vei iko, a sega ni bera gone, ai le, me caka gona vakacava, na kena iwali ga me sa dua ga na nodatou TV. A vuki gona koya. Rogoci au vinaka sara. Me vuki sara na mataqu qo i muri qo ena qai dua na nodatou TV. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Dua tale na segment qo, au na qai talanoataka na nodrau sota e dua na turaga ni Gau vata kei na dua na turaga ni Vanua Levu ena dua na vanua ni gunu yaqona. Rau qai veispoiltaki na lewe rua qo. O na qai rogoca na kena italanoa ena segment ka tarava. Ena veitokoni ni Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io, na ka bibi na vuli, ko iko sa qai talanoataka oti ga. Dua tale ga na ka bibi, dua vei au, era na levu sara na gone mai vale, levu na gone mai na koro sara mai vakaitavi sara, toso yani na vuli, na cakacaka. Master Seru qori, vakabula tu mada vei Master Seru mai Nabala. Isa, bula vinaka, au sega ni dau kila, sa dau rogoci koya ni sa dau kaci tavale vei au. So na gauna sa kacivi tu ga na yacaqu vaqo, isa, na gone qo na noqu sunny boy. Au na vakabula tiko vei Peni. Vakata tiko vei keitou. Au a muvo sa. Vakata tiko vei keitou na gauna sa lai vakawati kina, qai vakawatitaka e dua me keirau veitacini tiko, sa keirau me keirau lai veitavalini tale tiko vata kei luvequ qo. Bula vinaka Master. Sa tata tavale. Tata tavale. Bula vinaka Master kei na nomuni vuvale mai Nabala Secondary School, mai Seaqaqa, dou bula vinaka. Mia vei Radini. Bula vinaka Lo. E via vosa tiko o Paula. Penijamini Naqasima. Io. Qo dua tale ga na turaga sa dau sega vakadua ni calata na kena oqo mai Niusiladi. Koya vata na nona vuvale, rau video call tiko mai na siga ya vata iratou na luvena. Lesu tiko mai na lai tokona tu na luvena na qito rakavi. Vei Penijamini Naqasima, ni sa bula vinaka sir. Au dau raica tale tiko ga dua na turaga, ko drau a sota ena flea market dua na gauna, mai Brisbane, no. O, Meli na yaca levu. Meli na yaca levu. Qo e dua na turaga. Sa sega sara ga ni dau calata. O koya rau sota mai flea market. Sega, o koya rau sota, keirau sota mai flea market, dua na turaga ni Tavua. O, qori Meli na yaca lailai. Tavua Levu, turaga ni Tavua Levu, sa tu beka mai. Rogoca na italanoa, rau sota, sa qai vaqo ko na turaga ko rau sota, ni lako mai valagi. Qo na kemudou isau ni vakasigalevu, vata kei rau na lala ya. Qai, o koya qai lai vakayagataka duadua o koya. E a cavuti mai kina na kemudou, ia sa qai lai kena ga o koya. A soli, ma tukuna mo ka me voli kina na vuaka. Na vuaka cava? Na vuaka au sa lai volia mai kina. Au sega ni dau kana vuaka, taciqu. O, koya sa na qori ko sa na sega ni wili kina. Sa na soli vei kei out. Mai, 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 a cava dou qori? Tara noqu naba, tara noqu naba. Okay, set. Peni. Mo. Solia, solia noqu naba ni M-PAiSA. Io. Noqu naba ni M-PAiSA. Bula vinaka vei Peniasi Waisu, vakanuinui vinaka, Nina B Gita. Ota, e cegu, e cegu na request sara lako tu mai qo. Io. Veivuke na sere qori vei keitou na tiko yani qo e Waikiki Farm. Mai vei? And see you in our next Kava Barrel. Oh my God, where is this? Sere votai e New Sawa Netball Team mai Taveuni, dou sa bula vinaka. Tamara Min, bula vinaka, me nanumi na sere vei Talei Varea, mai Nausori kei Pei Lebron. Vakabibi tale ga vei Netani, kemudrou mo drau wilika tiko na nomudrau. Io, sa wilika. Vei Netani Tuivanua, bula vinaka, Paula Nacakalou. Oh, ei, dua na sikoa tabaka na turaga qo sa bau rairai vinaka. Vinaka vakalevu tukai. Nei, au sa ra live tiko na veisiga, vakabula mai vei keitou na lewe ni timi, Dredre Ga Mo Cegu, veisiga niu yadra mai se bera niu lai tereni. Au dau sarasara rawa, dau dredre rawa, qai lai tereni. O cei qori? O Paula Nacakalou, ko timi tale ga ni Viti. Lewe vitu. Lewe vitu. Lai senta tu ko dua na mateni qori mai Varanise, se mai vei? Bula vinaka Pai Roko, a sere, sere ka tarava qori vata ena matasere, na Senivuga Brothers, vakabibi vei Master Samoa. Sa keitou vakarorogo tiko yani qo e gaunisala mai Ba, dou bula vinaka. Nanumi tale tu ga kina vei iratou na sema tu mai qo mai Green Valley. Io. Vei Banames kei ratou Viliame Lalalutu, ko sa qai talanoataki ga qo. O Kepi. Nodaru tavale o Kepi, luve Momocho Vilisi. Bula, bula vinaka, bula re. Kina vei Mela kei ratou na vuvale, ratou sema tu mai qori mai Green Valley. Gio W Wise, vakarorogo tiko yani qo ena Water Authority Depot Reservoir Road, Sevo Kino Mevi Qumi Vutia. Are, Banu vei Pita kei Qio, qai vei rau na kai Vanua Levu kei Gau. Qo na soqo qo caka tiko mai vana vale ni, vana dua na olo mai Nasole. Right. Kemuni na kila i Nasole vinaka. Kila ko na olo ga ko toka ya. Na caka tiko kina qo ra soqo tu kina qo na kai Lomaiviti. Ia, dua na turaga ni Gau, ko vaka me turaga toka, e. Sa tevu. Ia ni turaga, e? Io, sa tevu tu mai vaqo i cake na nona idabedabe. Ni ko na turaga ni gau qo sa qai dabe tu, io, ko na turaga ni gau qo dau kana sika. Io. Na kena sika, kemuni na turaga ni gau, ni na rogoca tiko ga niu talanoataka tiko, sa ni kila sara tiko o cei na qase ni gau talanoataka tiko. Koya dau kana sika, kena ka levu ni sika viavia vata qo. Ni sa dau toro tu vaqo, qai dau wirica tu. Wirica vaqo, dau toka na kena sasa lailai. Koya ni wirica oti ga vaqo, biu na sasa, talanoa. Ia, na itikotiko qo mai Nasole, e tiko tale ga kina dua na turaga ni Vanua Levu. Na turaga ni Vanua Levu qo sa ka lekaleka mada qai dau rairai lasa na kena irairai. Kanikani. E tamata lailai sara ga na kai Vanua Levu qo. O koya e lesu tu beka ga mai na dua na vanua sa qata i Nasole ya, me pasi sara ga vana hall mai Nasole. Qai kivi yani loma ni hall. Kivi yani loma ni hall, raici koya na qase ni gau qo, ni dabe tu mai cake, sa qai rubica sara ga na kena sika me wirica. Biuta sobu i ra. Gole o koya i nona vale, ko na kai Vanua Levu, sisili vakavinaka, coba mai dua na sulu vakataga, dua na soti, tini na taga yaqona. Qai ga mo koya curu ga mai vana loma ni, sa me, qo me sa lai gunu yaqona vana hall qo. Io. Ga, koya tu tale koya mata ni katuba qai saiti yani. Saiti sara ga yani o koya ni se qai wirica oti sara ga na kena sika ko na qase ni gau. Io. Biuta vana sasa, me vuki vaqo, me talanoa tale vana dua na qase ni gau. A gutuwa sara ga yani. A gutuwa sara ga yani loma ko. Ko nona gutuwa ga yani, viritaka na nona isevusevu. Io. Viritaka na isevusevu, viri tu na qaravi yaqona tiko, sa vakadodonu sara ga i cake. Io. Vakanuinui sara ga dabe tu mai kina ko na qase ni gau qo. E yasana sara ga dabe. Nona dabe ga ya, sa tara sara ga na sika levu kei ko na qase ni gau qo. Nona tara ga ya sa rubilaka sara tu ga ko na sika. Qai rai mai vaqo ko na qase ni gau, qai raici koya. Qai vaqo ko, "Ei! Tamata viavia levu. Ko iko a kai vei?" A ia tukuna o koya, "Au a kai Vanua Levu." "Ko cei o tukuna mo lako mai cake qo? Ko iko dabe tu mai ra, na cava ko mai cakava i cake qo?" "Au tale ga e dua na turaga mai noqu vanua." "Ni ko sa turaga mai na nomu vanua, e dua na nomu idabedabe, o yau tale ga e dua na turaga mai Vanua Levu. Daru na wasea vata na kemu sika." A vakatauvu qo, io. A ia ko na qase ni gau qo, tamata viavia levu. "Ko cei a yacamu?" Sega ni bera sara o koya na gone ni Vanua Levu. "Au na yacaqu o Koli. Au na yacaqu o Koliaci." "A? Na yacaqu o Koliaci." A ia sara ga ko na turaga ni gau, me sa na cakava e dua na ka me na spoil-taki koya kina. Io. Baleta ni vakamadua, ni vanua, ni sa lai dabe tu, ni sa lai dabe tu na idabedabe vata kei na kena sika sa kania tu. Right. Sa qai vuki, sa vuki o koya vei koya na gone ni Vanua Levu qo. "Kila ko tinamu, sa qai dua e lewa lialia." Vaka sara qo ko na gone ni Vanua Levu. "A lewa lialia vakacava ko tinamu?" "Au a lako tu yani dua na ilakolako ni musu dovu i Labasa. Io. Io. Keirau qai sota kina kei tinamu. Io. Keirau sota kei tinamu, au a vakabuketitaki tinamu mai Labasa. Na gauna au sa vakarau biubiu mai kina mai Labasa, meu lesu tale ki Gau, au qai tatau vei tinamu. Ke o sa mani sucu, qai vakayacana na gone qo ko Tevita." Io. Io. "Raica mada kemu ka lekaleka lailai, somidi lailai. Io. Qai vakacacani iko tu me yacamu ko Koliaci." "Au a tatau vinaka sara ga vei tinamu mai Labasa ni bera niu lako i Gau. Ke o sa mani vakasucu, qai vakayacana na gone qo me yacana ko Tevita. Ia ko sa sucu, ka lailai, somidi lailai, qai vakayacani iko tu ko tinamu me yacamu ko Koliaci." Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete. Kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Bula vinaka Koliaci. Na ika-30 ni siga. Io. Ni vula oqo Okosita, sa vo tale ga vei keda e dua tale na siga. Donu. Me sa cava na vula Okosita, da kidavaka e dua tale na vula vou. Toti Roko Balei na siga, ni bula vinaka, me vata ga vei noqu daulomani o Inia Rasaku, mai na Lot 43 Adelaide Street, Narrandera, mai New South Wales, kei iratou na nona ilawalawa vakacakacaka ena veinanumi nei Toji ena siga nikua. Josefa Demesi, bula vinaka, me qai nanumi Demesi ga qo? E, bula vinaka. Qai nanumi ga keitou na veitamani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Qo ga na Demesi family e USP campus e Laucala. Bula vinaka. Bani Vesikula Elia, bula vinaka, Revoni Bon, vakabula tu ga ni e Tableland i Marimba, Queensland. Sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu Mister Revoni, qasenivuli tu ga i John Wesley College, mai cakava tu noqu work placement in a Tablelands region. Dau kalougata sere se na kena qo me nomu ka vakabibi na nomu koro mai Togovere. Vakanuinui vinaka tu yani. Ie. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Au na vakabula tale tu ga yani kei na koro vakaturaga mai Drauniici, Rakiraki mai Ra, era dau sega ni calata, era dau vakarorogo vakalevu ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka mai na loma ni yasana o Serua. Dua na marama, au sa guilecava na yacana, marama tiko ni Drauniici. Tovolea mo dau vakasamataka mai na yacana mo qai yaco mai na vanua vaqo, min. Era uvu. Malakai Tuitubou, votai ga veinanumi na sere vei iratou taucoko na qasenivuli ena Nasinu Gospel Primary School e Valelevu. Vakabibi vei taukei ni Bubble Gum Bar, era soso yaqona tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa lala tu mai momo wili. Oi, na noqu e kidacala sa qiri mai o koya, a tukuna o koya ratou lako tiko dua na ilakolako ni cava. Tara vale se cava. Vakanuinui vinaka tu yani momo wili, Taria. Sa tawa. Oi! Sa tawa tu na vale. Marama ni vei? Sega, e sega marama. Sa rau veiqiri tu. E sega marama. E rau veiyacani ga. E mai. Dua na siga. Qo na ni tukutuku qo na ni rau momo qo, o momo wili mai tiko sara qo ko mai Maniava toka i Malo mai Ra. Dua na siga. Au kidacala dua na siga Vakarauwai sa basika tu yani vale. Basika tu yani qo ko qai basika tu yani na 9 na kaloko na bogi. Au sa raici ga ni vaqo i tuba vana poto sa duri tu. Bula re. Ei, momo! Lako mai vale, lako mai vale, e vakacava? Sega, o momo via kana. O vaqo Maria. Io. A cava se votu vana kuro, toro o momo wili via kana. A sega ni mai kana qori. Au sa qai ra. E cava na moto? Iko vaka ga e dou, e? Dou, io, iko sa via kana, io. Io, la mai me sosomitaki Maria. Au nanuma de via kana me la, ni lala na ketena. Au sa tukuna sara ga vei neitou na sa taqe me na kakana sa mai. Momo, io. Qori kemu vakayakavi sa tu qori kana. Ni lala tu na ketena. Tukuna o koya na vaqo, ia, sega ni mai kana qori. Au sa qai toro vaqo, o, ko na tamani vaqara e lewe levu caka vei ni qo. Sa lala bibi tu mo tamai Sailusi. O Selala. A tukuna o koya, dua na siga ni na yaco yani kina na ka lako yani lai solia na memu yaqona, drau na vakasavasava. Iko kilai Sam Newton? Sam Newton. Sam Newton, qori noqu brother. Qo, va. Cook Island? Io, Dredre Ga Mo Cegu, qo. E, bula, bula vinaka taciqu. E Rarotonga, dau vakamuria na veisiga na Dredre Ga Mo Cegu, sa ratou laki muria na lewe ni noqu vuvale. Vakatale kina neitou matagroga ena vei weekend. Qai kaya vei Mike, ni loloma tu yani qo, o karuana. O Sam Newton. Sa bula vinaka Sam Newton. Qori sa, qori e dua na gone dau buli chokiliti qori. Ko na chokiliti ga ko sa ra tu qo vara papakete qo. Io. Raica mada me bulia na gone qori na chokiliti. Homemade chocolate. E, buli cava? Tina. Au sega ni kila, na qai tarogi koya ga, e kila koya na cava e vakayagataka kina. Mumuria. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua duidui eso o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, au kila ni sa katuba tale tu ga qori na mata gunu yaqona ena nomuni veiba ni gunu yaqona, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi ni ke sa lose oti tu qori, taki sara mada vakasisina me da gunu, ni sa mai cava na dua tale na siga ni cakacaka, yakavi ni siga Vukelulu nikua. Au se vaqara tiko na yaca ni turaga ko a veivotai mai ka ko, ai, sa sega ni yaga dina noqu vakauta. Au raica vei kemudrau na lagolagone qo, kemudrau so na gone, rua na gone lialia. Baleta? Dou sega beka ni dou cakava tale ga nomudrau homework ena gauna ni nomudrau vuli. Sa dua ga sa tukuna mai vei iko vaqo e dua na nomu dedication. Io, ka vola sara na yacana vaka na dua na tiki ni pepa. Sega, au sa na se note taka toka dua na vanua, qori mo qai mai vaqara tale. Au kerea vosoti, kerekere, qai vakananumi au tale mada mai na wekaqu. Au kila sa cudruvi au sara tiko vakalevu qo, au sega ni cavuta tiko na yacana. But I know you from somewhere. Ia, turaga kei na marama. Na vakalevu. Sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena veitokoni levu ni dau vakayacora tu ena porokaramu qo me yacova ga ni waqa na cina mai Bolatagane. Sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Au sa qo nomuni, a? Nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Buddha, ouch mama. Tade. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni marau tiko, e.